Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hás gorí masalila Rohingya musolmanor dilor sáñte dua ar beggúnore salam. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif, Arkani Rohingya Muslim, RFA Bormar hóbor. Zibá niki dase Rakhine Tamodor boro, zibár nam niki Cemmi Nengi dase, aziya RFA hóboror modé dase interview modé yián hoódde hondilla. Ziyán niki Arkan, Rakhine finor cántilla buli maramari gorí zaiyum buli hoi, Arkan Army chief e dase RFA hóboror modé hoó. Zibá niki AA hoilé hoó, Rakhine Tamodor buli hoilé hoó. Bocói dase Cemmi Nengi cántilla buli dua gorí ana hono añára dase ki gorí no faijjum, dua durud gorí hono dase cánti no faiyum. Kiyólla ehóno zobana dua gorí cánti no fade híyanolla. Dua durud gorí hono cánti no faiyum de híyanolla. Añára nize bade dase añára lagatar modé dase maramari dase gorí zaiyum buli hoi dase buidbar dinor modé dase Arkan Armyr Rakhine Tamodor chief e dase elan goijjé. Mane hákikot hoité sailé ehón dua durud gorí, mocuwara gorí, uikká gorí hono ham no óibo. Maramari sára hono hálotot añára cánti no faiyum. Maramari goillé be cánti faiyum de bo. Maramari gorí bade cánti aní faijjum. Endilla dase areggwá party zibá niki UWSA, ziyán niki Wapre hoódiriya. Ítara ekí modé dhai dase, ziyán niki ekí uggwá dhai Tamodor Wapre dase tara ziyán niki Fensa hoóde cóor yíanor modé tará dase hoiyé. Mane ki ziyán niki añára to beggín ekí fúañti ói dase cántir torof ham gorá foribó bo. Toi mane ziyán niki ehón thaim óilde maramari sára hono hálotot cántir torof no aibó. Dua durud goillé no óibo ham. Fighting gorí bade dase nizor fighter nizor right ore lowa foribó en hoi dase Arkan Army chief e zibá niki Rakhine Tamodor boro dase hoiyé. Aró yián pec gorí de hondilla ki thaimot maramari óiye de híbar modé ziyán niki Bormar military dase helicopter dase estemal goijjé de híbar modé dase Rohingyar musolmanor fuain hom se hom ziyán niki só zonor uore foijjonto dase mara giyé. Yiánor mutalek hoité óile er ziín niki Rohingyar fuain dase só zon mori giyé dase Bormar hókumotore dase furafuri dase military dase hosur bon diya za buli hoi. Ziyán niki Arkan Army hoilé dase Rakhine Tamodor dase military daitto dase hoór. Lekin helicopter estemal goijjé de bade dase military hosur bon diya fore, lekin Arkan Army loi dase mabela yián loi hono dase fetta no gore. Ziín niki Rohingya musolmanor fuain dase só zon foijjonto mara giyé de helicopter estemal goijjé de hono Arkan Army loi hono camil nai. Iín dase beggín military goijjé buli hoi dase Arkan Armyr toroftún dase hoór. Endilla dase hás gorí hoité sailé Arkan Army chief zibá niki Rakhine Tamodor dase Cemmi Nengi military boro dase Rakhine military boro. Ziyán niki Arkanor modé Rakhine finor bútore dase añárar dhikká ódde Bormar hókumotor endilla zulum hade tará dase endilla. Añára zendilla zulum har, Bormar hókumotor endilla tará dase ódun zulum har buli hoi dase. Military boro, zibá niki Rakhine Tamodor military boro dase hoór. Ziyán niki Rohingya zendilla zulum har, Moge dase endilla zulum har Rakhine fine Arkanor bútore en hoi dase hóboror modé pec goijjé. Yar bade dase héndilla, ziyán niki Wan Nimre hoóde zaga híyanor modé ehón foóñsiyé de thaimor ibár bútore Chainar hókumote dase ekzon RSA dase dol óiye de háre dase yián hoódde hondilla. Tuáñra dase ziyán niki Arkan Army loi de Bormar military loi de tuáñra sáte maramari gorí de yián dase no goijjó en hoi dase hoór. Lekin añárattún dase hás gorí yián hoódde hondilla. Ói añára maramari no goríbolla hoór China hoilé dase tarattún dase añárar loi dase cúndor gorí dase milamici gorí dase ham gorí za foribó buli hoi dase. APF or modé hóboror modé hoódde hondilla. Óde añára no goillé no óibo, tarattún no gorá foribó, tará cántir torof aá foribó, añárattún de cántir torof zailé bái ham no óibo de. Tará maramari goillé añárattún dase maramari goríbo. Ar dase dua durud loi hono dase cántir torof no aibó, maramari goillé bái cántir torof aibó buli hoi dase Arkan Army chief zibá niki Mog bagir boro Bocó Cemmi Nengi dase April macor zibá niki dase endilla 17 tarikor hóboror modé dase cónlong goijjé de híyano zana giyé. Mane hákikot hoité saidde hondilla maramari goríbe be cántir torof ai faribe hoddú. Ziyán niki Arkanor modé zendilla Rohingya musolman duk far, añára endilla duk far. Ziín niki só zon Rohingya musolman fuain mari félai indilla furafuri dase Borma hókumotor dase hosur bon diya de, lekin yíanor modé dase Arkan Army loi hono dase taluk nai buli hoi Arkan Army chief e dase elan goijjé. Ekkán dase bidecor hóbor. Ziyán niki musolman country majority, ziyán niki bazaiya Pakistan. Kessú Pakistanor manúic Kingdom of Saudi Arabia country modé dase ziyolot bondi asé, ham goríya manúic ókkol. Inore dase eri dibolla dase King Salman bin Abdul Aziz Al Saud Mohammed bin Salman ibá dase order goijjé de hondilla. Ziyán niki kessú Pakistani ziyolor modé ehón hodi ókkol asé diriya. Tarare dase eri dibolla dase order di diyan dase Pakistanor maincólla ekkán dase kúckhobori. Alhamdulillah, cúkuriya. Pakistanor cóor Islamabad. Pakistanor ambassador zibá niki Saudi Arabor modé asé de, zibár nam niki Raja Ali Ijaz. Íba dase hoódde hondilla, yián dase acá gorér bála hóbor, zeén niki kessú dase Pakistani hodi Saudi Arobor ziyólor modé asé dé, e mac ibá zeén niki Romzanor modé dase, Romzan macor modé dase eri dibo dé, yián dase acá gorér buli hoi dase Pakistanor ambassador e dase hóboror modé hoiyé, ziyán niki RF News. Pakistani consulate, Pakistanor dase office, ziyán niki General Jiddar modé asé dé, yián modé dase bicí bar thaimor modé dase Pakistani maincólla dase ekkán kúckoborir dase elan goijjé dé, yiáno zana ki. Aró zana de Pakistanor Information Ministry office or torfóttu dase February macot ekkán yián elan goijjíl, ziyán niki Kingdom of Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman e dase order goijjíl 2100 zon Pakistani hodi ziyólottún dase Kingdom of Saudi Arabia ziyólottún dase rihai goríbolla, zibá niki Crown Prince Mohammed bin Salman dase Pakistanor cóor Islamabador modé sófor goijjíl dé hén cómot, ziyán niki dase endilla Pakistani Prime Minister Imran Khan e dase aros goijjíl, ziyán niki kessú Pakistani hodi ziyólottún rihai goríbolla. Yar baade dase héndilla Kingdom of Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman e dase yián ekkán elan goijjíl, ziyán niki Pakistani hodi dase ziyólottún dase, Saudi Arobor ziyólottún dase eri dibolla. Ziyán niki endilla Pakistanor Consulate Office General Jiddar modé asé dé, yiánor modé dase ekkán statement or modé dase aros goijjé dé hondilla, zibá aiyér dé Romzan macor modé dase kessú dase Pakistani ziyólottún dase halas goríbolla aros goijjé. Yián dase endilla Pakistanor ambassador yián acá gorér, añára dase Pakistani koume hoódde hondilla, añára yiánore acá gorí, yián ekkán bála hóbor, kessú dase Pakistani ziyólottún dase rihai óibo. Endilla kessú Pakistani manúic házare foijjonto dase ehón ham gorí ókkol dase lock up bon asé, ziyán niki Saudi Arobor ziyólor modé. Ar dase añárar 40 lak mozlum Rohingya torfót Kingdom of Saudi Arabia, King Salman bin Abdulaziz Al Saud, yar baade dase Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman óite, Saudi Arobor public óite, Saudi Arobor hókumot óite, añára 40 lak mozlum Rohingya torfót dase lake kuti salam ar dilor sáte dua. Aijja dase duniyar modé dase añára húnnu genocide háiya koum, niki dase endilla Bormar zulum hái, Bormar hókumotor genocide háiya na dase, oinno decor passport loi dase kessú báiyain dase ehón ziyólor modé dase nozorbondit asé, kessú Rohingya, zin niki Bosmat asé dé báiyain, Bosmat sára asé dé báiyain dase ziyólottú dase rihai ói faijjé, kessú dase báiyain Bosmat asé dé báiyain dase ehón ziyólor modé 3-4 bosór lorhórat dase, Allar wasté gorí tarareyó dase añárar ma bafe beca beci hañda hañda gorér, beca beci Hontu dase Romzan aiyér, Kurban aiyér, dase Id aiyér, añárar ma bafe de beci acá ummot gorí táki, aijja dase añára beci zulum háiya koum. 2012 modé añárar hoicca hoicca gura gura fuain ókkol zora diye haçi di félaiye, añárar gór duar mosóid madrasa fura di félaiye dase, aijja dase añárar ma boin dase rasta rasta ói giyói. Kessú Rohingya refugee dase Bangladecor kemfor modé dase zindigi haçar. Kessú India modé ocánti gorér, ar kessú Bormar modé beci zulumor halot. Allar wasté gorí dase añárar mozlum Rohingyar fuain dase ziyólottún dase rihai gorí do. Zibá niki muúntu dase endilla Romzan aiyér, Pakistani zendilla manúic eri dibolla dase acá ummot gorí endilla dase añára kessú mozlumoré dase incállah eri dibo buli acá gorí, hás gorí dase añára 40 lak mozlum Rohingya torfóttu dase aros, endilla dase añára Rohingya community dase leader, añára 40 lak mozlum Rohingya torfóttu dase añára community, añára Rohingya leader, añára dase zedún dase Rohingya organization activist ókkol asó, Allar hañsé foriyad goríba, hás gorí Rohingya koumor zin niki muúntu aiyér dé Romzan macor modé dase kessú Rohingya ziyólor modé bondi asé, Saudi Arobor modé, tararé dase Allar wasté gorí eri dibo buli acá ummot gorír, hámica dua goríyum. Allar hañsé honó halotot Kingdom of Saudi Arabiar hókumotore, razare, baccáre dase cúkuriya adai gorí no faijjum. Hámica dua, hámica tarallá salam. Añára dase Saudi Arobor modé de beca beci gorí dase nizor fuain dikka, nizor báiyain dikka rakí, alhamdulillah, añára beca beci cúkuriya dase. Duniyar modé añára húnnu genocide háiya koum, Borma hókumotor zulum háiya koum. Añára dase Borma biye dase añára húnnu Borma decótte Arkanot Rohingya musolman, añára húnnu dase Bangladeshi, Indian, Nepal, Pakistan, lekin dase añára oinno decor passport dóijje de hákikot ki Allah, añára to dec nai, añára to dase oinno decor passport loi fore, añára dase Borma hókumote visa no de, passport no de, añára dase ehón dec sára bana fore, aijja dec sára boni giyói. Allar wasté gorí añára mozlum Rohingya ókkol zin niki ehón dase dece bidece bondi asé, Allar wasté gorí, Allar wasté gorí ekka rihai gorí do, tará ekka ziyólottú halas gorí do. Cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullah.